Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrna dies di februari. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba ta reuni cu Institutonan di Estadistica CBS di Aruba y ECLAC di Nacionnan Uni. Ademas, tanto Cuerpo Policial di Aruba como Ambulans ta cla prepara pa atende actividadnan di Carnaval e fin di siman aki. Tambe, iglesianan di diferente denominacion no ta acepta e comportacion di e turistanan homosexual Cu a yega riba e barco crucero djaranson ultimo. Ademas, nos tin imagen di varios actividad di carnaval cu a pasa durante dia di awe. Y den internacional, tanto Siria como Turkia ta pasando den momentonan dificil despues di temblor cu a azota ambos pais. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe mainta Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu representantenan di Centraal Bureau Statistiek y tambe cu representante di agencia di Nacionnan Uni Economic Commission for Latin America and the Caribbean cu ta atende sistemanan di estadistica. Hunto cu Nacionnan Uni ta desaroyando un sistema nacional di estadistica cu ta bay yuda Aruba pa tin tur e datonan necesario, no solamente pa gobierno pero tambe pa otro institutonan. Premier Wever-Croes ta splica mas. Awe nos a reuní ku e ekipo ku ta atendé ku e stadístika aki na Aruba, kumsa ku CBS, pero tambe ku e agensia di Nashonnan Uní ku ta atendé ku e sistemanan di estadístika. Huntu ku Nashonnan Uní nos ta nos ta desaroyando un National Statistics System ku ta bai yuda nos pa nos tin tur e stadístika, esta data ku Aruba tin mester pa no solamente gobièrnu pero tambe pa otro institutonan. Claro, e data y informacionnan aki no ta cosnan di personanan individual cu bo por bay comparti, pero si, por ehempel, cuanto hende muher tin den tal edad, cuanto mucha homber tin den otro edad, cuanto scol nos tin y cuanto muchanan ta naciendo of a nace y tin ta baby, por ehempel, cuanto scol bo ta bay tin mester di nan pa futuro, etcetera. Ke men hopi di e decisionnan di gobierno riba maneho mester ta semper basa riba data y esey ta algo cu no ta tur ora nos tin. CBS, Centraal Bureau voor de Statistiek, huntu ku e agensia di Nashonnan Uní pero tambe den kuadro di Landspakket huntu ku Hulanda, nos a haya finansiamentu pa e proyekto aki i awe mi a reuní ku nan pa mi tende kon leu e ta bayendo. Aparte di e sistema di estadístika mes ku nos ta desaroyando, tambe lo adaptá e leinan nesesario pa asina e personanan ku partisipá den por ehèmpel enkuesta òf sensonan tin mas protekshon pa nan, pa nan informashonnan no por wòrdu mal usá na ningun otro manera. Paso na momento bo tin estadístika i sigur ora bo tin nan outomatisá, tin chèns ku otro hendenan por mira informashonnan ku no ta pa nan wowo mira i p'esei e lei lo wòrdu introdusí, e lei aki lo wòrdu trahá riba dje aña aki i promé ku fin di aña e lei lo ta kla pa trese mas protekshon pa tur esnan ku tin data centralisa den e sistema akinan. Mi a bisa cu ta un di e proyectonan cu nos a para duro riba pa nos haya hunto cu Nacionnan Uni, ya den nos prome biahenan caba cu Nacionnan Uni, ta hopi contento di mira cu e biahenan ta duna fruto y cu awor akinan nos ta asina leu cu e aña aki nos lo mira e sistema aki su cuadro legal y despues e sistema mes por wordo implementa. Y recientemente Aruba a ricibi bishita di un barco crucero cu mas di 5000 persona homosexual. Aki e turistanan por a disfruta di un dia completo na Aruba. Ademas, tabatin varios actividadnan specialmente pa e personanan aki. Despues cu a culmina cu nan dia aki na Aruba, riba medianan social varios videonan inmoral a sali y tambe varios kehonan a drenta cu e comportacion aki inapropia. Relaciona cu esaki, awe den oranan di atardi, Gobierno di Aruba a invita Iglesia Cristian Aruba pa un reunion di ultimo ora. Debí ku tin hopi inketut. Nos di Telenoticia tabata presente na e momento ku Frank Daal i otro pastornan a sali for di bestuurskantoor pa asina haña sa mas di e reunion aki relashoná ku e aktonan inmoral i ofenso di e turistanan homoseksual ku a bishitá Aruba djaranson último. Nos ta duna Dios danki ku apesar ku nos no a manda un karta pa Prome Minister ni ni konvoke ni nada, e mes a yama nos bini ariba pa nos kombersá i nos ta kontentu ku esei. El a Kibra su schedule y traha tempo pa nos sinta papia riba e puntonan aki. Nos a dunele e cifranan aki tur cos y over di e barco dja rason pa sa enanan. Pasobra esaki ta un preocupacion hopi grandi, no pa nos, pero pa Aruba. Esnan cu ta follow cosnan cu ta pasa na Aruba riba medionan social por a mira cu e tabata completamente. inakseptabel loke a tuma lugá den pleno sentro di un siudat, na lugarnan públiko. E kos ei gewoon e no mag ripití mas. E no por. E no por. I si nos no lanta bisa algu, hasi algu, mañana nan ta bini, otro mañana nan ta bini, i tur e e lèternan tras di e L i e plus ta bai bini i pensa ku aki nan no por hasi loke nan kier. I ya nos tin dje 5000 firma bo bo bisa kaba ku ta mustrando kaba un indikashon preliminario ku nos no kier e kosnan aki. Bo ta wèlkòm, so nos ta un isla turístiko, pero komportá bo mes. Respetá bo mes i respetá nos. Esaki no ta un isla di lokura, esaki ta un isla moral, kristian. Promé Minister a bisa nos ku e mes tabata sorpresá di a mira tur esaki, meskos ku nos, e tambe a haña tur e videonan ku tur eseinan, i el a bisa nos ku e ta investigando pa wak ta kiko a pasa, unda e kos a bai robes i dikon no a aktua, dikon no a hasi konforme e lei. Enton el a bisa nos, sigurá nos ku djaluna den rueda di prensa e lo bin takel esaki, e lo bin papia di esaki i e lo bisa tambe kon e ta bai hasi pa esaki no ripití mas. Nos ta kontentu ku e kontesta ei. Nos ta bisa ku e mesun barku aki, ku e mesun hendenan a yega Kòrsou i nan no hasi e bòmbòshi ku nan hasi kinan. Ke men Aruba ta whatever. Aruba si ban hasi loke sea. Esei no mag ripití mas. Si bo por komportá na Kòrsou, bo por komportá kinan tambe. I siguientemente Minister di Turismo i Salud Públiko ta repasá tur loke a pasa den e siman ku proyektonan ku ta kai bou di su ministerio di Minister Dangui Oduber. Entre otro, Carnival Cruise Lines ku su ehekutivonan nan tabata di bishita na Aruba komo tambe apertura di Instituto di Kalidat. Minister Oduber ta amplia riba su siman di trabou. E siman ki tabata un otro siman produktivo di trabou. Nos a risibí Carnival Cruise Lines, henter un delegashon di nan ehekutivonan ku a bin Aruba spesialmente pa demostrá kon Carnival Cruise Lines ta manehá nan waste streamsnan. Pa nos ta importante nos maneho ku ta dirigí riba un turismo sostenibel, konsientisando tur nos partnersnan, espesialmente nos partnersnan den Turismo krusero, ku ta importante pa nos ta informá kon nan ta manehá nan waste streams i durante e bishita aki nos por a wak di serka komo e delegashon di Aruba kon na un forma hopi responsabel, na un forma hopi sostenibel nan ta manehá nan waste streams. Un bishita sigur hopi interesante. Tambe nos a hasi apertura ofisial di ofisina di e Instituto di Kalidat, e Kwaliteitsinstituut. P'e último añanan aki nos ta bin ta trahando riba e instituto aki ku lo mester bira un órgano independiente di Departamento di Salud Públiko. Nos yegando un stap mas serka pa realisá esaki. E instituto di kalidat ta hopi importante pa determiná e kalidat di kuido ku nos ke brinda na nos aseguradonan i ta p'esei tambe nos ta yegando hopi serka di e formalisashon ofisial di e instituto di kalidat por medio di e apertura di nan ofisina. I tambe nos a risibí e siman aki bishita di e di e College Aruba Financieel Toezicht, CAFT, kaminda nos a sera konosí ku e presidente nobo, señora Ongering. Tabata un reunion hopi prasentero, un reunion hopi ameno, un reunion hopi konstruktivo, kaminda nos a splika CAFT kiko tur ta wòrdu hasí pa mantené e gastunan di azv bou di kontrol, pa asina nos por garantisá ku e fondo ta keda sostenibel i nan tambe a duna nos hopi kompliment pa tur e akshonnan i tur e desishonnan ku nos a tuma pa garantisá ku nos fondo di azv ta keda sostenibel. Sigur un siman di trabou hopi okupá, pero sigur uno hopi fruktífero. E kantidat di turistanan merikano na Aruba ta mas grandi kompará ku e grupo di turista di Europa. Ronella Cruz di ata a komentá ku e merkado di Hulanda a duna un bon resultado durante e pandemia i ku e meta pa e siguiente añanan ta pa por subi den e merkado europeo unda ku Aruba su enfoke ta e diversifikashon di e merkadonan. Ademas, el a agregá ku pa dia 26 di mart lo risibí e promé vuelo di British Airways. E ta elaborá mas. Bon, nos a mira un merkado di Hulanda ku a duna hopi bon resultado durante di e pandemia. Nos a benefisiá di e maneho hulandes tambe, ku ta ta permití pa e hulandesnan a biaha juist na e islanan den e reinado. Pues esei ta un benefisio. Pero e intenshon. Y e metanan p'e aña aki ta pa subi no solamente mercado Hulandes pero e region Europeo subié cu 5% compara cu aña pasa. Pues e ta compara cu aña 2019, sorry. Pues e ta un meta pa sigui amplia e mercado aki. Bo ta mira cu un highlight eynan ta e introduccion di British Airways riba 26 di maart nos lo ta ricibiendo e prome buelo. Pues esey ta netamente parti di con lo sigui traha riba stimula un region asina aki, mescos cu ta siguiendo y trahando riba e region di Latinoamerica tambe. Nos ta purba di diversifica, manteniendo e posicion fuerte cu nos tin den Merca, pues e ta un mercado hopi atractivo. Si bo mira Boneiro, mi ta kere tambe e esfera infrastructura y basicamente posicion di Boneiro ta pone cu tambe a bira un mercado mas atractivo pa e europeo y principalmente mercado Hulandes. Pues bo no por kita e aspecto eynan di influencianan kisas di e status cu Boneiro tin, e atraccion di hopi Hulandesnan na e isla, pues bo ta crea un otro sfera y bo ta atrae diferente mercado. Pero e punto ta cu Aruba su maneho ta keda enfoca riba diversificacion di mercadonan, pero tambe e mercado Mericano, un crecemento di e banda eynan tambe. Pues tur tres region, si tur cos bay bon, lo mester mustra e ora di crecemento basicamente. Djaweps den oranan di atari Camara di Comercio a presenta su directiva nobo. Segun presidente di KVK Gavril Manzoor a indica cu e directiva nobo aki solamente tin dos miembro nobo y segun señor Manzoor mayoria dje directiva ta uno existente y nan ta kere cu ta importante pa tin continuidad. Presidente di KVK ta sigui elabora. E ta un bord nobo pero no ta un bord nobo. Nos tin dos miembro nobo berdad pero ami tabata vice president caba aña pasa e aña aki mi a bira president y e mayoria di e bord ta e mesun bord existente pero nos ta kere cu esey ta hopi importante pasobra bo mester tin continuidad no bo no por cambia tur cos tur aña. Dus berdad bord nobo nos lo bin cu kisas ideanan nobo manera di traha nobo pero eigenlijk e co principal ta e continuacion di e bon trabou cu Kamer ta haciendo. So manera boso sa Kamer tin varios, si mi por yama asina, varios pechi. Kamer no ta solamente registra compania, pero Kamer tambe tin funcion cu e ta, como ta bisa, stimula good good corporate governance, stimula bon business pa Aruba, level playing field, transparencia. Ke men nos ta eigenlijk pa henter e mundo comercial di Aruba, no? Grandi y chikito. E nivel di critica ta depende di kico nos haña efonan. Na e momentonan aki nos trabou no ta pa critica, nos trabou ta pa aclaria, nos trabou ta pa busca solucionnan, pa splica algo y na e momentonan, ya, once in a while bo ta haña cosnan ta worde introduci. Y asina nos bolbe Cuerpo Policial di Aruba ta duna un bista di con ta preparando pa e actividadnan di Carnaval e fin di siman aki. Como tambe Ambulance di Aruba ta cla pa atende e actividadnan di Carnaval y atende e emergencianan cu no ta relaciona cu Carnaval. Nos ta back mesora cu mas noticia. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion conexion uy cone conexion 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 creando conexion cu Seita In 69 we party Seita move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita bula den bula bo ban goza Seita ha Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Busca e truck di Enfusion, scan e QR code pa bo gana premio cu Stellaris Casino. Scan and win! We up on the road buscando truck di Enfusion. Bira bo na banda wak patras. Scan and win! Move on side of the truck, move on back of the truck. Cu Stellaris y bingo Aruba. Un de truck, un de truck. Un de truck, un de truck. It's a winning experience. Stellaris Casino. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Cumpra bo productonan preferi di Ariel, Gillette, Dawn, Gain, Pantene y mas di 30 marca participante y gana un Carnival bonus di 1500 florin cash of shopping sprees di 500 florin. Cumpra dos producto, deposita bo recibo na bo supermercado preferi of WhatsApp e y disfruta di un fabulous Carnival cu marcanan di Procter and Gamble. Pa mas informacion bishita Compra LTD riba Facebook. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Televidente danki pa keda ku nos. Relashoná ku fin di siman awor Aruba lo tin vários aktividatnan di karnaval. Pa e motibu aki nos di Telenotisia a aserká vosero di Kuerpo Polisial señora Liliana Rasmijn pa asina por elaborá ariba e preparashon ku KPA lo hasi pa e fin di siman awor. Vosero Rasmijn ta elaborá ariba e detayenan ku Kuerpo Polisial lo hasi pa mantené órden públiko durante paradanan. Loke ta parti di e weekend aki nos por bisa ku djabièrna nos ta kuminsá sumamente drùk. Nos tin dos aktividat pariba di brùg i tambe pabou di brùg na unda ku polisnan ta riba pia. Nos ta kuminsá di awe kaba i despues ku kaba e parti aki nos tin madrugá, nos tin juve morning ke men e ta di tres or ta kuminsá stel op i mas tardá e lo sali kuater or di di mañan madrugá. Ta asina ku e parti ei ta hopi importante pa hendenan tene na kuenta pasobra na juve hopi hende ta laga kurpa bai lòs un tiki, nan ta bebe un tiki i na unda ku nos por bisa ku kontrol di polis ta bai tei. Nos tin e departamento di tráfiko ku ta bai e parti paden, esnan fiskal ta bai tei na e parti paden pa kontrolá e parti di motor unit ku ta trese e shòfernan bou di influensia i nan nan ta bai tèst nan un biaha mas riba e mashin grandi i na unda ku e konsekuensia di esaki hopi biaha hende ta lubidá ku bo por pèrdè bo reibeweis. Bo reibeweis ta wòrdu kitá e momento ei, bo tin ku bai presentá dilanti hues i tambe bo tin un butu pa paga. Dus e e ta un trayektoria hopi i si abo ta un persona ku bo mester di bo reibeweis pa bo por sea pa bo trabou òf pa bo hiba bo yunan bo nan ta dependé di bo, bo tin ku kòrda riba e konsekuensianan. Despues di einan nos ta bisa nos ta sigui e ora mañan anochi ku lighting parade na unda e ta pone pa sali eksaktamente ocho or, ruta ta keda meskos. Esnan ku ta puntra kaba pa ponementu di stul diski nos a saka e artworks pero por kumsa pone stul i banki awe seis or di atardi. Despues di seis or di atardi por kumsa pone banki i mesun kos ku bo ta pone nan bo tin ku lanta nan bek tambe pasobra ora polis pasa i e wak nan e ta hasi tur e ruta limpi mane nos ta bisa. Lighting parade ta pone pa kaba dos or di madruga. Tambe ta bai tin un time frame nunda ku nos lo publik'el tambe, e ruta ta keda meskos i e kantidat di polis mañana nos ta haya sa pasobra ainda nan ta bezig pa hasi un par di adjustment riba e draaiboek. Despues di esei nos ta sigui pa djadumingu ku ta parada di mucha na San Nicolas. Nos ta bisa un biaha mas ruta ta keda meskos di tur aña, ku ora no tin kambio. E ta poni pa yega seis or na Jola Veis, despues e gruponan ku kier ta bai Carnaval Village i einan lo kima e momito. Un parti di nos ku nos kier konsientisá ku nos a haya ku muchanan ta pèrdè durante parada. Loke nos ta hasi hopi den charlanan e último na 2020 nos a hasiel e hopi, tawata konsehá e maestronan i tambe nos ta bis'é pa e mayornan pone un sea un label algo, algo Un kadena ku ta kolga ku e nòmber dje mucha ku number di telefon. Pasobra kòrda e mucha e momentu ku e e pèrdè e ta bai den pániko, e ta kuminsá yora, tin bia bo por puntr'el e no ta kòrda. Pasobra e ta bai den un pániko i kòrda esei tambe por ta un trauma pa e mucha. Ke men siñ'el tambe ku e mester wak e uniform, e wak polis, aserká un polis i bis'el esaki ta e number ku e mester yama su mayornan. Esei ta pa evitá ku e mucha ta bai keda hopi ora na warda i e mayornan no sa nunde e ta. Y kedando riba e topico di carnaval, nos di Telenoticia tin un entrevista cu hefe di ambulans, señor Liberato Hoek, pa asina splica riba e problema cu ainda personal di ambulans ta haya momento cu tin un parada di carnaval. Tambe, señor Hoek ta elabora riba cuanto personal di ambulans lo ta activo durante e paradanan den e fin di siman aki. Nos tin ainda problema cu hendenan ta ocupa e cruzadanan aki cu mester wordo tene liber pa servicio di ambulans. Atrobe ta cruzadanan strategicamente cu nos tin acceso pa cu e ruta di parada. Dus atrobe nos ta pidi pa e hendenan please laga esakinan liber. Si ta bon e ultimo paradanan aki nan lo pone un borchi cu tin indica riba dje ambulans y atrobe Si bo okupá esakinan, bo outo lo wòrdu getakel i tur e gastunan lo kore pa bo persona. Dus bij deze nos ta pidi pa plis laga esakinan liber pasobra ku nos mester hasi uso di nan. Nos ta verwagt dos weekend trai otro ku ta bai ta hopi druk. Nos sa ku hendenan ta bai bebe, dus pa ta hopi kouteloso den trafiko. Katrobe e ta keda na kada persona, pero nos ta bisa hopi biaha ku e momento ku bo skucha sirena, wak den bo spil, wak di unda e ambulans ta aserká i donde esaki espasio pa e por yega su destinashon. Si e por ta e ta bayendo hospital, pero e por ta bayendo un un insidente na kas òf un aksidente. Nunka bo no por sa si por ta ta un famia di bo mes ta den outo. Dus atrobe nos ta pidi pa duna e ambulans espasio pa por yega su destino. Nos lo tin nos nos ambulansnan pa ariba e parada y banda di esaki nos tin e ambulansnan cu lo keda pa casonan pafo di parada. Dus tres ambulans pa pafo di parada y tres ambulans ariba e ruta di di carnavalnan. Solamente pa Juve nos lo tin solamente un ambulans ariba e ruta y nos tin tres ambulans pafo di e ruta. Keda pendiente aki un rato nos tin un reportahe completo di tur e actividadnan di carnaval cu a pasa ayera y awe den dia entre otro, parada escolar, eleccion di reina na Saba y mucho mas. Y cambiando di topico Garden Group ta introduci un campaña special pa e temporada di carnaval. Aki e comunidad di Aruba por participa y haya e oportunidad pa gana un premio hopi atractivo. Michelle de Groot, Commercial Manager di Garden Group ta elabora riba e campaña aki. Nos a disidí di trese un kampaña pa pueblo di Aruba ya ku despues di dos aña nos tin karnaval atrobe. Loke ta houdt in ta bo por haña chèns pa gana un trip pa dos persona pa Trinidad y Tobago. Kon bo ta hasi esaki? Bo ta registrá riba nos portal, portal dot myguardiangroup dot com. Laga bo nòmber, email adrès, number di telefon. Bo ta pasa nos ofisina durante siman di ocho or pa kuater i mei bo por pasa buska un gadget. Ku e gadget aki bo ta bisti e pechi òf bo ta saka ku bo cup di lus. Bo ta post riba bo Facebook òf Instagram. Bo ta usa e hashtag Bankaya ku GGF, Bankaya ku Guardian Group, i bo ta haña chèns pa gana e trip aki. E kampaña ta te ku dia 22 di febrüari, dus as woensdag. Dus te ku e fecha ei nan por pasa buska e gadget, sea nan ta saka potrèt akinan ku nos backdrop òf den karnaval. Nos tin vários kampaña grandi bin planiá pa e aña aki. Tin hopi focus riba Aruba su merkado e aña aki, pero mi ta laga esei un sorpresa, pero tin konan hopi bunita biniendo riba kaminda. Keda ku nos pasobra nos bolbe ta preparando tur detaye pa kuminsá ku e di dieseis edishon di Formashon Sosial. Ademas, Fundashon Respetami ta lansa un buki di informashon riba diferente señalnan di abuso di mucha. Nos ta bèk mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. here, my freedom here. Televidente danki pa keda ku nos. Jesselyn Kelly di Departamento di Asunto Sosial ta elaborá riba e diferente konsehonan di Metwerk i tambe kuantu un persona por haya na bijstand. Nos konosé kuatro tipo di konseho. Uno ta ku e kliente ta wòrdu deklará totalmente permanente inkapasitá pa traha. Esaki ke men ku e salud di e kliente no ta permití pa e subi merkado laboral. Kiko ta pasa? E kliente aki ta kòm in aanmerking pa un gunstbijstand. E gunstbijstand ta un bijstand di nuebe shen i sinkuenta florin pa luna i nos no ta tene kuenta ku entrada di famia den kas. Dus e kliente aki ta haya su suma di bijstand pa luna pasobra e no por traha. E ta konta komo un body aparte ora. Korekto. Awor nos tin un di dos konseho, kual ta esun poko mas difísil, ku yama parsialmente permanente inkapasitá. E konseho aki ta unu nos ta yam'el den nos departamento unu hybrid. Dikon? Pasobra e ta konsistí uno di e konseho di Maatwerk i DPL. Esaki ke men ku e persona aki pa un tempu indefiní e tin algo, e mester haya un trabou adaptá pa lokual ku e tin. Si DPL na momento ku e kliente bai serka nan, e nan no por match un trabou p'e, babu kon nos por wak esaki? Kisas un persona ku, mi ta mi ta duna un voorbeeld awor akinan, e falta un man. Ok, pero e persona aki por cana, e por move, pero e falta un man. Esaki no necesariamente ke men cu e persona aki ta totalmente incapacita pa traha, e lo por traha, pero e mester di un trabou cu ta adapta na su incapacidad. Hopi biaha DPL na e momento ey por bisa, ok, awor aki mi no por match ningun trabou pa bo, Bin bek, mi ta yama bo ora ku mi tin un trabou pa bo. Ora ku DPL bisa ku e no por match un trabou na e momento ei pa e kliente, e kliente por bin na remarke pa guns. Pero e guns ta temporalmente, dus e nuebe shen i sinkuenta ta temporalmente. Na kualkier momento, mínimo un bes pa aña, das ta yama e kliente aki paden i e ta bis'el, Bo por akudí na DPL, wak si DPL por match e momento aki un trabou pa bo. Una bes ku DPL bisa, hey, sí, mi por match un trabou pa bo, e kliente aki por bin na remarke pa un bijstand normal, ku ta 450. Importante pa tene kuenta kuné, ku e bijstand normal sí ta tene kuenta ku entrada di kada famia den kas. E 950 nò. Kada tres aña un kliente ku ta haya e bijstand aki tin ku akudí na Metwerk pa bolbe hasi un evaluashon médiko i e tin ku akudí na das pa hasi un toetsing finansiero. Den ámbos situashon e kliente tin rekisitonan ku e mester kumpli kunele i e mester kumpli ku esaki pa por haya e bijstand. Esei ta e di dos konseho. E di tres konseho nos ta yama temporalmente inkapasitá. Bo por mira esaki manera un AO temporal. Mi ta duna un voorbeeld, kisas e kliente a haya un aksident, el a kibra su dos pianan, bijvoorbeeld, ku ta eksigí un temporada di algun luna ku e no por traha, souiso e mester rekuperá, e mester hasi su terapia, e mester bai diferente terapia pa e por funshoná bèk normal. Den un kaso asina, e kliente por haya e 450, kual ta tene kuenta ku entrada di e famia den kas, i Metwerk ta indiká ki tempu e kliente aki tin ku bolbe bai Metwerk pa bolbe hasi un evaluashon médiko. I finalmente nos tin e konseho ku bo ta kompletamente kapasitá pa traha. Dòkter ta bisa, No, esaki no ta algu ku por stroba bo di traha normal. Anto e kliente aki tin ku bai DPL pa e inskribí komo buskadó di trabou. Dus e kuatro konsehonan aki nos ta haya. Nogmals, nos no ta haya kiko e kontenido di e malesa di e kliente ta i a base di e kuatro konsehonan aki e artíkulo ta papia kiko e kliente tin derecho di haya. Den un entrevista ku kordinadora di formashon sosial Jessica Ras e ta elaborá riba SVT diesseis ku a lo kuminsá dia seis di mart. Si bo ta un hóben maskulino entre diesshete i bintikuatro aña i bo kier un kambio positivo den bo bida, bo por partisipá den e trayektoria aki. Jessica Ras di formashon sosial tin mas informashon i tambe trahador sosial Nicole Godet. Nos ta bezig ku inskripshonnan pa e grupo nobo, SPT 16, ku a kumsa aña pasá. Nos a kumsa kaba ku e parti di inskripshon i eigenlijk nos ta serando tambe inskripshon dia 24 di februari. P'esei nos ta kinan tambe pa si tin hóbennan ku ainda tin interes pa bin apliká mas pronto ku ta posibel pa e SPT 16 ku ta bai kumsa na mart. E ta vale pa grupo e parti di inskripshon, e parti di interes tambe. Ki ta pasa ta tambe tin ora hobennan ta bin inskribí, pero durante seleksie prosedura nan ta kai afó. Mayornan ta satisfecho, tin mayor tin ora ta nan lo mester ta pusha e hoben pa bin serka nos pa bin inskribí promé parti. Dus e parti mayornan ta hopi importante, pasobra kon ku bai bin e mayoria di nos hobennan ta biba na kasa ainda ku nan mayornan òf ku nan famia i e ta importante pa tòg push nan pasobra tin ora e hoben tòg ta indesiso pa kiko e ke hasi i mayornan mayoria biaha tin un grip ainda ku e hoben ku ta na kas. Pa tòg bin apliká i tòg hasi bon ora ku nan ta bezig ku e trayekto. Dus semper nos ta purba tambe di tin kontakto ku mayornan si si ta bayendo ménos bon i tambe yo tin ora ta bayendo hopi bon pa wak e orenan kon ta bayendo ku e hóben na kas i kon nos por yuda mas mihó tambe pa e hóben logra finalisá e trayekto. Nos ta nos a bin di desde aña pasá kaba nos ta nos ta wak komo un semi un springplan Pa ku hóbennan ku a finalisá kaba por ta un mavo òf ta bezig den e trayektoria di mavo pa bin hasi SVT i ora ku nan kaba i nan tin nan diploma tambe i nan tin interes pa apliká pa e parti militar e por bira un tiki mas fásil. Dus no ku outomátikamente nan por stroom in pa e parti di militar pero sí dor ku ya kaba nan tin un aña bezig ku e trayekto nan sa kaba kiko mas o ménos ta bida militar i ora pa nan e por ta un tiki mas fásil ora nan pa e parti di selekshon i di mes e ora nan e opleiding tambe. Mi ta kere hopi biaha E parti di komunikashon ta algo hopi grandi kinan na formashon sosial. Nos mes ta pidi e hóbennan pa duna nan parti di kiko nan ta interesá den dje pa asina tòg wèl e kursonan sluit aan na nan behoefte. Dus e ora ei tòg wèl nan tin un un bo bisa un keuze as in kiko tur nan ke a siña durante e aña. Dus no solamente di nos banda pero tambe di nan kiko nan ta deseá kiko nan ta haña falta di dje den nan bida diario. Riba nos Facebook page di Formashon Soshal Streepie SVT por haya mas informashon. Einan tambe tin un link pa por registrá alvast i nos lo tuma kontakto ku nan e orinanan pa hasi un sita ku nan pa nan bin hasi intakegesprek òf nan por yama nos na 522 5352 òf via nos email tambe ta nan por bereik nos via info punt formashonsociaal at gmail dot com. Tambe Coordinadora Ras a elabora en corto cu den luna di augustus lo sigui cu e programa di SVT pa damas. Jessica Ras ta sigui elabora. Nos a cuminsa cu un grupo di mucha muhe. E planning ta atrobe p'e aña kina na augustus nos start pa di dos grupo di damas y hopefully nos por ser un grupo pa start augustus cu e damas. Dus si tin hobennan, hende muhenan cu ta interesa entre edad di diesisiete te cu 24 aña pa Por kumsa apliká kaba. Por yama nos òf por manda message riba nos Facebook page òf via nos email tambe pa asina por informá nos ku ey boso mi tin interes. Mi a kaba mi por pone mi nòmber semper nos tin un wachtlijst pa ora nos ta asina leu pa start ku e inskripshonnan y ora nos lo tuma kontakto ku nan. Fundashon Respetami ya tabata tin 31 aña di eksistensia trahando ariba diferente formanan di abuso i negligensia di mucha. Esaki ta wòrdu hasi dor di bishitá diferente skolnan i duna informashon na maestro i profeshonalnan, komunidat henter, enfokando asina riba informashonnan di muchanan di sero te ku diesocho aña. Micheline Maturin di Fundashon Respetami ta elaborá riba e tema di e aña aki i inisiativanan pa eduká ariba e tópiko. E aña aki nos tema di aña ta Reconoce señalnan di abuso y negligencia di mucha. Pakico esaki? Mirando cu tog den ultimo aña nos ta wak hopi a cuminsa bin hopi conversacionnan padilanti, dus hendenan ta cuminsa duna criticanan tocante diferente formanan di abuso di mucha of cada rato ta bin casonan dilanti medionan social y hende ta cuminsa cuestiona cos. Dus nos ta mane ok, ki miho manera e ora ei pa cuminsa na eigenlijk educa e komunidat, zowel professionals i tambe e e komunidat henter tokante e tema aki. Dus pa es motibo tambe nos a lansa e aña aki un booklet di e diferente señal diferente señalnan i diferente formanan di abuso di mucha. E ta un booklet hopi ekstenso ku diferente señalnan ku professional lo por professionalsnan lo por usa i tambe e ta bai di diferente kategoria di edat, a kuminsá di sero pa diesocho aña. Esaki ta optenibel solamente serka nos i e ta available zowel kon ta bisa digital i tambe hard copy. Dus si un professional lo ta desea di haña esaki por tuma kontakto ku nos libremente via medionan soshal, por yama òf por manda nos WhatsApp. Y tambe nos kier a bisa cu tambe pa e mayornan durante aña durante e aña nos lo tin mas informacionnan, nos lo ta purba di ta mas outreachend cu otro organisacionnan trahando na bienestar di e muchanan. Y tambe pa e muchanan, mirando tog nos ta kendando riba e tema di reconoce señalnan, nos a introduci nos, nos a revamp eigenlijk e poster kico ta abuso di mucha. Si bosonan por a wak den mi background tin un poster biña, esey hopi biaha scolnan ta conoci cune, organisacionnan tambe ta conoci cune caba. Eigenlijk esaki ta un revamp di e poster biña. Antes na mi banda drechi e tabata asina, dus ku tempu nos a update nan i mas señalnan kuminsá bin padilanti. E posternan a e poster a wòrdu lansá na spañó e aña aki, pero ta bai bin na papiamentu mientras tanto durante aña ta bin bèk na hulandes tambe. Dus di e manera aki nos por ta hopi mas aksesibel na diferente famia, diferente kultura, normanan. Dus e hèrmènt aki lo por ta di funshon pa tur famianan ku ta papia diferente idioma, e ora e ban bisa e informacion na papiamento no lo ta un bariera mas, pero mas bien den diferente idioma tambe por ta accesibel. Nos tin un informacion importante pa tur cliente di Aruba Bank cu kier a recorda tur cliente cu nan tarheta di debito cu a caduca entre juni y december 2022 ta cla y por pasa busca esaki na surcursal di Aruba Bank na Hato durante oran di oficina. Tuma bon nota di esaki. Si bo tarheta ta kaduká na 2023 òf mas despues, no mester bin banko. Mira bon asistir ariba bo tarheta ta pone valid through seis 22, shete 22, ocho 22 òf nuebe 22. Último dia pa buska bo tarheta nobo ta 28 di februari 2023. Tur kliente di negoshi òf Platinum Banking ku tarheta kaduká entre yüni i desèmber 2022 por tuma kontakto ku nan account manager direktamente. E televidente keda ku nos pasobra nos ta bolbe ku nos sekshon internashonal. Merka kuminsá investigashon riba e balon di China ku a interumpí algun komunikashon interno di e pais. Tambe nos tin un resumen di e aktividatnan di karnaval durante e dia di awe. Nos ta bèk mesora ku mas notisia. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Mata, flor y un jardín precioso ta loke ta crea un ambiente di tranquilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardín cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y tranquilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Danki pa keda ku nos. Desde 2 di februari último riba Canal 23 nos Isla TV a bini ta transmití Serie del Caribe. I esaki ta danki na un gesto di Nos Pais Television di Kòrsou i su direktora Mavis Albertina. Serie del Caribe ta den su di 65 edishon e aña aki i ta pa promé bia ku hermana Isla Kòrsou ta partisipá den esaki. Na e momentonan aki, e wega entre Repúblika Dominikana i pais anfitrion Venezuela ta tumando lugar i ta den di tres inning ku un skor di un pa nada. Mester menshoná ku esaki ta e wega final. Ultimamente pais Kòrsou a keda eliminá i despues di pasa e parti di knockout stage, Repúblika Dominikana ku Venezuela ta logra yega n'e parti final aki ku ta tumando lugar awe ku duna inisio shete ora i mei di awe nochi. Dus e wega aki lo bai sigur te bani djes ora i mei pa djesunor riba kanal 23. Nos di Telaruba kier a gradisí mas ku klaro Nos Pais Television ku a duna nos e derecho di transmití esaki riba kanal 23. Tres atleta di nos pais a sa di reforsá e selekshon di Kòrsou i mas ku klaro den e panel tambe nos a sa di reforsá nan huntu ku nos kolega i amigo Edson Kelly ku a bai aya mes na Kòrsou pa asina yuda nan ku e transmishon. Dus di banda di Telaruba, staf i gerensia ta kier a gradisí tur esnan ku a duna nan aporte i yuda e pueblo di Aruba mira e partidonan aki di Serie del Caribe den su di 65 edishon. Y cambiando pa nos topico di carnaval, dia 9 y 10 di februari a tuma lugar diferente actividadnan rond di nos isla den celebracion di carnaval, incluyendo Lighting Parade pa scolnan di playa y tambe celebracion na Santa Teresita y mucho mas. Nos colega Patrick Everon tin tur e detayenan tocante e cuatro ultimo eventonan carnavalesco cu a tuma lugar dia recientemente. Uptown people, bacchanal again. Downtown people, bacchanal again. Carnival people, bacchanal again. Soca people, bacchanal again. E temporada di Aruba su Carnaval 69 ta continua cu diferente actividadnan cu ta tuma lugar rond di Aruba. Entre otro 9 di februari a tuma lugar e Lighting Parade di scolnan di Playa. Aki, un total di tres scol a forma parti di e parada y a ranca sali for di Dominicanessenstraat desde seis ora y media tardi. Por a ripará un grupo basta grandi di mucha ku a disfrutá di e parada dekorá tur na lus. Un parada eksitoso na unda por a mira diferente personanan bani kaminda ku a sali i apoyá e muchanan ku a forma parti di e parada di lus. E djabièrnè 10 di febrüari, durante oranan di mèrdia, tambe tuma lugar diferente aktividatnan pa ku selebrashon di Karnaval 69, entre otro e parada eskolar. Aki, diferente skolnan a forma part di e parada, manera Skol Paso pa Futuro, Skol Básiko Reina Beatrix, Skol Primario i Básiko Prinses Amalia i Skol Primario Arco Iris. Durante parada por a mira hopi muchanan gosa un monton i a wòrdu akompañá pa diferente mayor i dosentenan. Ademas di e paradanan ku ta tumando lugá riba kaya, tin algun fundashon i organisashonnan tambe ku ta teniendo nan aktividat karnavalesko. Sentro Médiko pa Kuido Króniko Saba a tene nan koronashon di reina. Aki, kada departamento a manda un reina komo representante. Yvonne Geerman Tromp, activiteitenbegeleider, ta splika mas tokante e evento aki. E dia a cuminsa december, ma hinca den cu nos ta bay celebra Carnaval old school cu steel bands. Despues dje nan nos di nos no ta bay tin eleccion, nos ta bay tin coronacion. Cada afdeling, cada departamento a manda reina, anto dje nan nos mester a busca donacion aki aya. Mas oro mi ta bisa danki na nan, anto pa nos por a logra kinan. Mane mi ta bisa e personeelnan a yuda nos masha hopi mes, hopi di nan a bin mainta trempan. Pa e trabou por keda kla pa nos por ta aki den nan net dies or. Por bisa e siman, kuminsando e siman aki nan tabata hopi druk. Tur hende tabata aserka, nan mester esaki, yuda mi ku esaki, hasi esaya, enzovoort. Pero awe mainta tur e grandi personal i e famianan tur a enjoy e artistanan invitá kual tabata Versprei i nos Soca King Casper i Wency. Wency tambe a bin duna su show. Danki na nan. Tambe, Colegio Santa Teresita ta di celebracion cu nan 90 aniversario di ambiente carnavalesco. Aki, cada klas a haya oportunidad pa presenta un show di carnaval cu canto, baile, drama y mas. Nos di Telenoticia a entrevistá algun miembro di e tim ku a organisá e evento aki pa konta nos un tiki mas tokante e aktividat. Nos ta kinan na Teresita Center. Nos tin un selebrashon di 90 aña kombinashon ku un show di karnaval. Anos ta e komishon di karnaval, falta dos kolega mas. Anto nos a bin ku e idea di hasi shownan di karnaval. Kada klas a presentá, e ta mester tabata tin baile. Baile, drama, anto nan mester tin un positive message tambe den nan show. Wèl tur aña eigenlijk nos ta selebrá karnaval, e ta un aktividat ku normalmente nos ta selebrá, pero e aña aki nos a nos ker hasi algo diferente, anto huntu ku e komishon nos a sinta i nos a skohe di e manera aki. Dos dia tras di lomba exitoso, na unda por a ripara e comunidad di Aruba full den ambiente carnavalesco. Ami ta Pat Reveron pa Telenoticia. I den nos segmento internashonal Siria ta pasando den momentonan difísil despues di e temblor djaluna último. Tambe na Turkia reskatistanan ta trahando dia i nochi pa asina logra reskatá mas persona ku ainda ta pegá bou di tur e sushedat. I Merka a kuminsá investigá e balon spion di China mirando ku e artefakto a interumpí vários komunikashon internamente di Merka. Ademas, Southwest Airlines mester kontestá tur pregunta di legisladornan merikano riba e krísis di biahe ku a tuma lugar den fin di aña pasá. Aldrich Werleman tin tur e detayenan. Un representante di Nashonnan Uní na Siria a informá resientemente ku e organisashon ta kalkulá ku 10.9 mion di sirio den provinsianan serka di e episentro ta esnan ku a keda mas afektá pa e temblor ku a pasa djaluna último ku a sakudí e pais. Si promé ku e temblor kaba ta tin un krísis humanitario pa motibu di e guera ku a kuminsá 12 aña pasá, kaminda mas ku 15.3 mion persona ta den nesesidat di un ayudo. Segun e representante, un krísis riba un krísis no ta yuda na e avansenan ku a hasi hopi aña largu pa minimalisá e efekto di e guera, ku awor ta práktikamente pèrdí. A mira e logronan desde un bentana chikito, manera esnan ku tin un negoshi chikito a pèrdè tur nan merkansianan. Esnan ku por a bai skol no por bai mas, i e hende muhénan ku por a bai un shelter no t'ei mas. E situashon ta teribel, segun e representante a ekspresá, i pa hasi e situashon mas pió, Siria ta pasando dor di un temporada di friu ekstremo ku ta hasi tin biaha kasi imposibel pa reskatadornan por sigui buska mas víktima. Ta kalkulá ku mas ku 100.000 persona a keda sin un lugar di biba na un provinsia so, i esei no ta kita afó ku ta 30.000 so a haña un lugar di keda na skol i meskitanan. Esaki segun e representante ta nifiká ku e resto di 70.000 ta den e sneu, soportando e friu i riba dje ta biba den un situashon teribel kaba. Mientras tanto na Turkia, reskatadornan a skapa un hòmber derá bou di tur e sushedat kuater dia despues ku e temblor a pasa na e pais. Por lo ménos 20.000 persona a pèrdè nan bida te na momentonan aki i mas ku 75.000 a keda heridá, despues di dos temblor ku a sakudí e parti sùit di Turkia djaluna último. Asina un agensia di notisia a duna di konosé. E magnitut di 7.7 i 7.6 riba skala di Richter a afektá mas ku 13 mion hende den dies provinsia. Vários pais den region, inkluyendo Siria i Lebanon, a sinti e tera tembla kasi un dies ora apart. I na Merka, FBI ta den pleno investigashon di e pidanan di e balòn spion ku ta pertenesé na China. Segun ofisialnan a revelá, e artefakto por monitoreá komunikashonnan merikano i tabata forma parti di e programa di spionahe di China. Nos kolega di CNN Mike Valerio ta raportá ku Merka ta pensando pa tuma akshon kontra China despues ku e investigashon terminá. As the FBI analyzes debris from the suspected Chinese spy balloon for the first time, U.S. officials are releasing new information about what exactly they say it was capable of. You guys have to help me understand why this baby wasn't taken out long before. On Capitol Hill Thursday, senators demanding answers from the Biden administration and the Pentagon. Officials admitting in the hearing that the balloon was capable of collecting signals intelligence and was operating with technology capable of monitoring U.S. communications. And was able to loiter over our, our country for, you know what, three or four days, including over some of the most sensitive mis uh, missile sites and military sites. Officials also revealing the balloon was part of a fleet flown over, quote, more than 40 countries across five continents. The U.S. expects to gain intel from recovering debris, including wiring and antennas, now being analyzed at the FBI's lab in Quantico. It's a gift from the Chinese. Um, now that it, now that we will have it in our hands, we will be able to explain to everybody exactly what this is. Also on Thursday, the House of Representatives unanimously approved a symbolic resolution condemning China over the incident. Meantime, the State Department says it's exploring further action against entities linked to the balloon's flight into U.S. airspace. We'll look at uh, continuing these broader efforts uh, to expose and to address the PRC's larger surveillance activities that pose a threat to our national security. I'm Mike Valerio reporting. E Southwest Airlines ta den e stul kayente despues di e krísis di biahe ku a kousa durante e temporada di fakansi di winter e aña ku a pasa. Ademas di skucha kehonan di algun klientenan ku tabata basta rabiá pa motibu di kanselashonnan di hopi vuelonan i maletanan ku a pèrdè, djaweps último ehekutivonan di Southwest Airlines mester a kontestá tur e preguntanan di legisladornan ku tabata pidi pa e siguransa ku e fiasko aki no pasa nunka mas. Nos kolega di CNN Gabe Cohen tin mas riba e oudiensia i e promesa di Southwest. Let me be clear, we messed up. Southwest's chief operating officer in the hot seat, facing lawmakers over their December meltdown. I'm deeply sorry. Humbly apologize. I apologize once again. It was a failure epically from, from top to bottom. The pilots union says it sounded the alarm about Southwest's flawed systems for years, but were ignored. Poor performance was condoned, excuses were made, processes atrophied, core values were forgotten. Why didn't you do anything about it? Uh, thank you, Senator. We were uh, addressing part of those issues. Obviously, it was uh, unsuccessful, but with regard to some of the crew scheduling, we had invested in those areas. Well, um, again, because you did not listen to those warnings, uh, catastrophic conditions were created for passengers by the hundreds of thousands all across our country. The airline vowing to do better with a software update to their scheduling system going live tomorrow. They'll upgrade their winter resiliency and are working on a top to bottom fix. Undoubtedly be in the millions and millions of dollars, but it won't be until probably in, in March we'll have finished the assessment of exactly how much and where. The airline canceled more than 16,000 flights, stranding more than 2 million passengers over 10 days in December. Most could not reach customer service for help. So you, you won't guarantee that um, in a canceled flight, especially in an instance like that, that anybody will be able to reach a live person at Southwest. That's what you're telling me. Senator, in a day like today or, uh, or analogous day, yes, we will be able to. An exact repeat of that situation, I apologize. We can't staff. There's no way we could staff that, that high. Southwest says they've reimbursed 273,000 customers, with less than 11,000 to go. But those are ones that have been submitted most recently, and we were within the DOT timelines of 30 days for processing all those. The chair of the committee, Senator Maria Cantwell, critical of Southwest CEO Bob Jordan's absence from the hearing. Your CEO didn't want to show up. The airline tells CNN he had a scheduling conflict. Aldrich Werleman, Telenoticia. I riba e kalender di Karnaval di Smak ta aparesé e Kaya Paden na Renaissance Convention Center. Zion Yanez huntu ku nos kamarógrafo Cornel Chaun ta aya mes na Kaya Paden, pero nos ta den studio paden, dus Zion take it away. Danki Andrew y Angie, nos ta live awe for di Kaya Paden. Un rato asina aki den noticia prome cu nos bay over den e programa di Carnaval den dje pa mustra tur televidente di Telearuba un sneak peek di kico ta going on awe den Kaya Paden. Hunto cu mi nos tin Linchi Merryweather. Linchi, un otro aña di Kaya Paden, mi ta sigur bo ta hopi contento. Kico nos por spera awe nochi? Bon nochi na tur televidentenan, bo mes Arubianonan, nos ta sperando nuebe ora y mei Buleria ta on stage. Sigur un Kaya Paden number dos. E den un temporada druk di carnaval, diferente di esey e aña aki cu e aña aki ta esey. Dus un linchi mas cansa logicamente pasobra bo tin tres dia di parada y tog logrando di pone un Kaya Paden ariba un dia asina druk. Linchi, Kaya Paden e aña aki ta bay ta uno hopi mas grandi mirando cu Champagne ta celebrando un bunita edad tambe. Corecto, nos ta celebrando 25 aña di E eksistensia kaminda ku Nos a invita pueblo di Aruba bin join nos, tur nos crew, famia pa bin enjoy dos tremendo banda cu ta Buleria y Tsunami awe. Naturalmente nos tin nos tumbero Rey tambe y sigur tambe nos tumba di e ganador di nos tumba tambe di Aruba. Tsunami cu tur su top canticanan tambe lo ta presente. Nos no a logra haña nos soca ken, pasobra ta tin otro compromiso, pero contento cu tremendo banda awe nochi. Dus y Skinny Button cu ta a yega ayera gozando di Aruba caba. Esey ta corecto cu men un variedad di artista nan cu bo ta bay mira den caya paden awe Linchi. By the way, Skinny Button ta na Aruba anto ta den parada cu boso. Corecto, e ta den, el a bin eigenlijk pa e juven, anto nos a logra lock in pa e bin pasobra e kier a wak kiko ta e diferencia di un juven na Aruba, anto e tabata net right pa pa nos fiesta y mi mester gracia di ECB cu a logr'e pa bis'e bo sa kiko ban celebra hunto cu champagne awe nochi y awe nochi e ta e ta na San Nicolas des juven. Hopi great. Linchi, e caya paden a inicia. Temporada di pandemia, korekto? Anto el a krese, anto te dia di awe nos tin number dos ku ta bira hopi grandi awe nochi. Si, e tabata un fiesta ku e tabata un try out ku nan kier a wak kuantu hende lo pega den un pandemia, den un fiesta na un antal di hende. Wèl, nos a spanta tur hende, tabata bèrdat un dos luna di promotion, pasobra kada rato bolbe par'é, bolbe sigui, bolbe par'é, bolbe sigui, i esei a pone ku e momento ku el a bira realidat, e lugá aki, e momento ku porta habri, e tabata full full house. Ke men e yun hende kier a warda pa yega lat ni nada, ya awor bo ta ripará ku Rubiano a bai bèk na normal, ku nan ta keda rustig, make up. Bin poko poko i riega e fiesta. Esei ta korekto, Linchi. Lokual ta great tambe ta ku diferente komersiante aki na Aruba ta kumpra nan sekshon ku nan booth, anto invitá nan klientenan i tambe nan empleadonan. Korekto. Si bo ripará nos sistema nos a hasiel, nos ta avoid tin mesa grandi pasobra e ta keda un jump in, e ta keda un kaya paden. Anto kiko nos a hasi? Nos ta bende nan na mesa. E mesa ta cocktail tables, ke men nan a traha na mesun grupo i bo ta wak nan tur tur ta yegando ku trahadó òf koleganan i esei ta hasi leuk pasobra yun hende no ta sinta, tur hende ta pará. Si bo ke sinta nos ta pone mesanan patras kaminda ku tòg bo por rust, hende manera ami ku ke tuma un rust. Pero e hendenan ku ta tur na nan cocktail pa bin pa gosa, pa baila djawo te dos or, ora nos ta kaminda pa Juven. I nos ta durf bisa ku e ta un di e mihó fiestanan durante karnaval paso bo tin un bar, bo tin un un snack bar tambe, kuminda ku ta hopi bon surtí. Korekto, nos tin un bar full di tropical bottling ku tin tur kos aden, nan a haña un na entrada tur hende a haña un mix usando naturalmente drinksnan di Tropical Bottling kaminda ku nan mix un drink anto tur hende ta hañando un cocktail na entrada ku por sierto ta hopi dushi ami ku ta bebe gust'é pero hopi dushi esei ta e welcome drink i despues nan tin un nan open bar kaminda ku e ta un cash bar si pero ku tur kos ku bo kier aki dena i sin lubida e snack Esei nos tur hende haña nan kadena i tur hende haña un bril pa nan por bai djaki pa djufi ku nan zonnebril. Ke men nos tin e zonnebril tambe pa duna bo kurar. Alright, hopi grei. Linchi, hopi éxito. Ku kaya paden i e resto di e último dos weekendnan ku ta hopi druk, mi ta sigur ku bo no ta bai tin niun rest. Masha danki, mi tin un weekend basta druk. Mañan ta lighting, nos tin e chikitinnan ku nos ta sera nan temporada djadumingu awo, pero ya Anunciando nan tema awe nochi. Awe nochi nos ta bai ta anunciando tema no solamente di e chikitonan pero tambe di e adultonan pasobra nos ta na caminda pa Carnaval 70 awor aki. Hopi danki Linchi. Masha danki. Aruba, esey ta Linchi Merryweather. Nos ta bai bek studionan di Tele Aruba pa nos bai finalisa Telenoticia ora cu nos ta bek hopi mas di Caya Paden. Masha danki Zion, sigur esey ta tur informacion aya mes for di Caya Paden. Enjoy Caya Paden Angie. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos ta sigui mesora cu nos programa di Carnaval den dje cu ta bibo y directo for di Stellaris Casino cu Ivo y Zion Yanes. Pasa un feliz fin di siman. Cu ora bay poco poco riba e carretera na Djaruba. E fin di siman aki tin juve. Mañan anochi tin Lighting Parade. Y djadomingo parada di mucha aya mes na San Nicolas. Dus bay poco poco riba e carretera na Djaruba. Nos ta spera bo bek djaluna cu Dios por. Cuida Feliz nochi. curva.